Зықьҩыла иҭахаз ҳаибашьцәа ргәалашәара иасимволуп акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Уи алахәылацәа шьыжьнаҵы аҽеизгара иалагахьан Ахақәиҭра ашҭаҟны. Абрантәиоуп дара рныҟәара шхацдыркуа. Иахьа араҟа еизаз зегьы рхықәкы акоуп. Аиааиреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз, фырхаҵарала зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа рҭоурых аиҭаҳәара, адунеи арбара, ргәалашәара анаӡаӡатәра. Еизаз зегьы рнапаҿы идыркын аибашьцәа рфотосахьақәа. Анаҩс ацәаҳәа иқәгыланы аԥсуа бираҟқәа рхашәыршәыруа идәықәлеит. Аԥсны сара сгара, саӡас иқәзырхаз, Аԥсны сара сымца, ахәыцшьа сзырҵаз, ҳаԥсуара уалԥшьас иамаз ҳаԥсы, бзиа ушԥазбо, сыԥсадгьыл Аԥсны, сыԥсадгьыл Аԥсны. Аибашьра зхызгаз, уи анеилга ииз абиԥарақәа еидызкыло мшуп цәыббра 30. Фырхаҵарала зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ирыбзоуроуп иахьа иҳамоу аҭынч ԥсҭазаара, уи аиқәырхара, аҵеицәа гәымшәақәа ргәаларшәара ҳуалуп зегьы. Араҟа ижәбо афотосахьақәа ирну аибашьцәа ирымоуп ҭоурыхк, ҭоурыхк. Аӡәы аҵара дазгәыҳәуан, даҽаӡәы ари аԥсҭазаараҿ иҭыԥ ылиххьан, иҟан аҭаацәара алалара згәы иҭаз. Ажәакала, досу рыгәҭакқәа, ргәазыҳәарақәа рыман, аха рыԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла лакҩакрак ҟамҵакәа уи ахьчараз инагылеит. Цуца Беиа лмаҭацәа лыманы акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» лхы алалырхәеит. Ҳара ҳҭаацәа рзы ари традициоуп, гәаларшәагоуп, лҳәеит лара. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы фырхацәа, иаҳҳәозар, сара сымаҳә Инаԥшьба Борис Тыкәа-иԥа дҭахеит марттәи ажәылараан. Уи далахәын Пицундатәи ажәыларатә баталион. Уи иҩызцәа иара, Руслан Лагәлаа, Едик Асланӡиа, иара иалахәын Аԥсуа театр «Асаркьал». Убраантәи агвардиаҿы рҽазыҟарҵон. Аибашьра ианалага нахыс, аҽны инаркны, «Ветерок» ҳәа иахьашьҭаз агәыԥ ашҟа убраҟа рҽаладырхәит. Нас Пицундатәи абаталион ашҟа иргеит, рҽазыҟарҵон. Убри даараӡа игәыхьны иҟалеит ҳара ҳзын, избан акәзар, иашьеиҳабык еиԥш дҳаман. Ибаҩгьы даараӡа лассы аамҭа иаҳмоуӡеит, аха 13 шықәсазы Красный Крест абзоурала ибаҩ ҳаԥшааит, нас иқыҭа Ҷлоу аҿы дганы дыржит. Ари сашьа Беиа Игор иоуп. Уигьы аибашьра далахәын, ҳәарада, ҳара ҳҭаацәараҿы аибашьра иалахәын фҩык. Сашьцәа хҩык, саҳәшьа Мзиа Беиа, сыԥшәма, убырҭ зегьы-зегьы ирылшоз ҟарҵеит ҳәа. Сара иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны жәлар зегьы, Аԥсны бзиа избо, иҳадгылаз, Нхыҵтәи хатәгәаԥхарала иааз ҳашьцәа, Нхыҵ Ҭырқәтәылантәи ҳара ҳаԥсуаа, ҳара ҳашьцәа иааз, иара убас Аурыстәылантәи иааз, зегьы-зегьы ҳаидгыланы аибашьра аиааира ҳгеит. Инаунагӡахааит, хашҭра рықәымзааит ҳара иаҳзаазгаз аиааира, избанзар, дасу зегьы ирҭахын аԥсҭазаара, дасу зегьы рҭаацәа ирыхьӡар рҭахын, рхәыҷқәа ирыхьӡар рҭахын, аха аԥсадгьыл аныхьчатәха, зегьы аӡәыкны игылеит. Аӡәыкны убас есымша аиааирақәа ҳзыԥшны, аҭынч нхара, аҭынч мҩа ҳақәлартә Анцәа иҟаиҵааит. Акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» еиднакылеит Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтәи 800-ҩык инареиҳаны ҳтәыла ауааԥсыра. Дара зегьы рфотосахьақәа кны, иазыгәдууны Аҟәа амҩадуқәа ирнысит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогика афакультет актәи акурс астудентцәа ракәзар, сынтәа раԥхьаӡа акәны ари акциа рхы аладырхәеит. Исҳәар сҭахуп иҭабуп ҳәа иҭахаз афырхацәа. Хашҭра рықәӡам. Ирацәоуп иаҳцәыӡыз ҳашьцәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа, анаҩсгьы урҭ ирышьҭан раҳәшьцәа, ирыцхраауаз, иҿарҳәон ахәцәа. Абра ҳгыланы уажәы ҳцәажәоит аԥсышәала, ҳаччоит, ҳахәмаруеит дара раԥсарала, дара ргәымшәарала. Иҭабуп, хашҭра рықәӡам. Рабацәа, рашьцәа, рҩызцәа уҳәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩа ианысуан еиуеиԥшым абиԥарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ашкол хәыҷқәагьы. Аибашьра аҵакы, уи иннажьуа ахьаа макьаназы инагӡаны ирзеилымкаауазар ҟалап, аха рҭаацәа ирзеиҭарҳәоит афырхацәа гәымшәақәа рыбзоурала иахьа Аԥсны ихьыԥшым зхы иақәиҭу ҳәынҭқарран ишыҟоу. Сара сзын иахьатәи амш акыр зҵазкуа мшуп. Сфотосахьа зку сан ланшьа иоуп. Уи аибашьраан аџьабаа ду ибеит. Аиааира фымш шагаз абџьар иаахан, дҭахеит. Цәыббрамза 24 рзы. Ари акциа сара схы аласырхәит, избанзар исҭахӡам иаҳхашҭырц ҳаибашьцәа иҟарҵаз аибашьраан. Ари Гари Адлеиба иоуп, саншьа иакәын. Дҭахеит цәыббра 16 1993 шықәса рзы, 26 шықәса анихыҵуаз. Данҭаха ашьҭахь Леон иорден ианашьоуп. Гари Адлеиба Мрагыларахьтәи афронт аҿы деибашьуан. Аибашьра алагаанӡа Очамчыра ачаи фабрикаҿы аус иуан. Аибашьра аналага иабџьар кны афронт ахь дцеит, деибашьуан. Изласарҳәоз ала, иара ҷкәына гәымшәак иакәын. Акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» еиҿыркааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра-фырхаҵаратә Ахьӡ-аԥша амузеи. Уи аҟны ацхыраара рырҭеит Аԥснатәыла ахьчара аминистрра, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Акциа амҩаԥгара иалахәын ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, убасгьы аҳәса аибашьра аветеранцәа, ауацәа, аҭынхацәа. Аиааира амш ҳзаазгаз афырхацәа хашҭра рықәым. Ҳауаажәлар, Аиааира ду амш шәадныҳәалаз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Нарсоу Ҵелкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.